Take the car. Ja, selbstverständlich. Fahr zur Garage. Das heißt, wir müssen uns etwas beeilen. Also, weil ja Zeit lauft. Gut, 2 Minuten haben wir jetzt Zeit. Das heißt, auf die Tube drucken. So, da sind wir bei unserer Werkstatt. Da präparieren wir jetzt. So, und jetzt fahren wir zurück. 1,5 Minuten. Unbeschadet natürlich, müssen wir zurückbringen. Das heißt, aufpassen. Und ich glaub, wir sind da durchgekommen. Und da fahren wir wieder zurück, weil wir da keinen Schaden nehmen. Hoffe ich zumindest. So, rechts müssen wir. Und jetzt müssen wir oben in die Garage. Dude, I'm late for a meeting. Auf den Carport müssen wir dafür. Und müssen die Bullen rufen. Da ist der Parkboy schon. Und wann müssen wir die rufen? Jetzt gleich? Hello? This We Tip? I seen something highly suspicious you should come check out. Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air! Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron. Shut up! You find anything back there? Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here. What? But I've never seen. How could it be? Hell of a defense you got there, buddy. Hey, Cesar, what up? I got the lowdown on Smoke's yay. Word is, every Monday and Friday, the cash leaves Los Santos for San Fierro. Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke. Okay, I keep an eye out for 'em. See if I can't spoil they little party. All right, man. But eventually, I want to direct. So, wir können jetzt Polizeimissionen machen. So, wir brauchen jetzt erst einmal ein Auto. Was müssen wir da machen? Ach so, da können wir als Parkboy arbeiten und können zusätzlich uns etwas Geld verdienen. Ja, eigentlich wollte ich jetzt den anderen. Gut, egal. Vielleicht sollen wir uns einmal so eine Uniform holen von der Polizei. Befindet sich in unserem Kleiderschrank. Ja, wir haben gar keinen Kleiderschrank, oder? Wir haben gerade unsere Werkstatt. Was ist das eigentlich für eine Markierung, die rote? Vielleicht sollten wir uns einmal da auf den Weg hin machen. Wenn wir nicht gerade rumkugeln. Ach, wo ist denn das? Inbreeding makes you dumb, huh? So, pass auf, jetzt müssen mer da irgendwie auf die Autobahn, moin ich. Und zwar über die Sprungschanz. Oder wo is denn das? Müssen mer mal auf Karten schauen. Ach, da drüben. Müssen mer jetzt nach Los Santos fahren? Davor möcht ich aber lieber mal speichern, weil man weiß ja nie, was passiert. You get out much? Und zudem möcht ich noch e Pause einlegen, weil ich ja immer so nur 1,5 Stunden aufnemm, weil das immer vollkommen ausreicht für e paar Folgen, weil ich hab ja nebenher andere Projekte auch noch laufen. Damit da e wenig Abwechslung kommt. You new to this driving thing? Ach, können wir gar nicht speichern? Ach, das geht gar nicht. Oder wie? Das heißt, wir müssen da um. Gut, wir können ja drüben auch speichern in Los Santos. Das ist nicht so tragisch. Und am besten wir fahren über die Autobahn. So, jetzt geht's wieder wie gewohnt auf der Landstraße dahin. Und vielleicht sollten wir uns wieder so ein Motorradl packen, weil wir da deutlich flotter unterwegs sind. Ah, screw you! Halt, wo ist er denn? I'ma free you from that carcass. I want your bike. Ja, aber da. Such dir ein anderes Bike oder nimm mein Auto. Den Chopper nehmen wir jetzt. Ja, da hab ich, bevor ich da GTA aufgenommen hab, hab ich mir etwas umgeschaut wegen Patches und Mods. Und es gibt da auch so einen HD-Mod, der wo dann das komplette Spiel verschönert. Aber ich hab nicht installiert, weil mir das irgendwie zu dunkel war. Und jetzt hab ich das so lassen, wie es ist. Moment, wo fahren wir denn hin? Ach so, die sind auf der Autobahn. Das ist die Lieferung, oder? Von wo er geredet hat, oder die Drogenlieferung. Jetzt müssen wir irgendwie da rechts um. So, jetzt san mer ihm auf die Fersen. Ach, da han mer'n doch. Ramme den Kurier, um das Geld zu erbeuten. Ja, das wird e bissel kompliziert, dad ich sagen. Weil mer schon wieder mit dem Bike unterwegs san. Und das han mer in einer anderen Folge schon gesehen, dass das net so gut is. You holding up Grove Street business. So, wie wär's, wenn mer den net da ausschlagen? Oh. Ach, das geht net. Jetzt is er fort. Jetzt müssen mer mal da oben. Ach so. Ach so, das han mer jetzt abgeschlossen. So, jetzt werden mer erstmal zum Speicherpunkt fahren. Und da fahren mer jetzt. Fahren mer wieder nach San Fierro, dad ich sagen. Weil mer da drüben eh die Missionen haben zu machen. Später können mer natürlich dann auch irgendwann mit dem Hubschrauber oder mit dem Flugzeug fliegen. Das geht jetzt natürlich noch net. Da müssen mer aber erst, glaub ich, Las Venturas müssen mer da erreichen. Da müssen mer nämlich dann irgendeinen Flugführerschein machen. Oder so, wir müssen da in der Wüste irgendwie auf so einen stillgelegten Flughafen da erst einmal trainieren und so und dann können mer irgendwann fliegen. Das dauert allerdings noch e bissel. Aber ich glaub, wir können mit dem Flughafen uns umfliegen lassen. Soweit ich weiß. Aber das, ja, wir haben das nötige Geld net, weil wir doch en Zero aufkaufen möchten. Jetzt war das, bei GTA 4 gibt's ja so e Art Add-on mit zwei Zusatzabenteuern, wo man doch in einem Teil so einer Rocker-Gang angehört. Und das war ja auch ziemlich gut gemacht. Das gibt's allerdings bei GTA San Andreas eben net. Dass man da halt irgend so einer Gang angehören kann. Ja, jetzt san mer als Geisterfahrer unterwegs. Wie kommen mer denn jetzt eigentlich da oben? Ach, da is die Ausfahrt. So, Moped parken mer da einer. Können mer immer wieder brauchen. Halt, jetzt möcht ma mal speichern. Und a kleine Pause einlegen.